ព្រះសម្មិតិតិយំពីការគោរពបាត់នមស្ការដល់សង្ខេបបែបបាត់ខ្លីមកខាងលើប៉ុណ្ណេះក៏នឹងតម្រូវនឹងត្រូវដល់ធរវេលាដែលខ្ញុំប្រកាសអាត្មានិងរតនីរលឹកយកនៅពធដែលជាពុទ្ធាវាទនិងពុទ្ធបញ្ញត្តិរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូជាអង្គម្ចាស់នៃយើង មកសម្ដែងចៃជូនញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាទស្សប្រុសប្រុសស្រីជាពិសេសគឺបុត្រធីតាប្រុសស្រីនៃសពទាំងអស់បានសន្តាប់យកនៅចំណាយផល្លានិសង្សទៅតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួនដល់ថ្ងៃនេះគឺសង្គមក្រុមគ្រួសារបុត្រធីតាប្រុសស្រីនៃដំរួងវិញ្ញាណខន្ធរបស់ឧបាសិការឿងភឿនជាប្រធាន ដែលលោកបានធ្វើមរណកាលអស់រយៈកាល២យប់២ថ្ងៃនិងថ្ងៃនេះដោយឧត្តមស្វាមីបុត្រធីតាប្រុសស្រីចៅប្រុសស្រីញាតិមិត្តជិតខាងបងប្អូនកូនចៅទាំងជិតទាំងឆ្ងាយមានទុក្ខជាទម្ងន់ដែលទុក្ខនេះទៀតសោតគឺតែងតែប្រតិថានកើនកើតមានគ្រប់សង្គមក្រុមគ្រួសារតែងតែប្រតិថានកើនកើតមានគ្រប់ពូជសាសន៍ មិនប្រកាន់ទៅលើគ្រួសារមិនប្រកាន់ទៅលើយសសក្តានៈតួនាទីមិនប្រកាន់ទៅលើពូជសាសន៍មិនប្រកាន់ទៅលើពណ៌សម្បុរហើយក៏មិនប្រកាន់ទៅលើវ័យមិនប្រកាន់ទៅលើឋានៈយសសក្តានាទីកាលបើយើងយកកំណើតកើតមកក្នុងលោកកសិនិវិសនេះទាំងបុរសទាំងស្ត្រីទាំងសទាំងខ្មៅទាំងខ្លៅទាំងបណ្ឌិតទាំងមានទាំងក្រទាំងល្អទាំងអាក្រក់សិតសឹងតែដល់ថ្ងៃនេះដូចគ្នាទាំងអស់ ក្រាន់តែមុននឹងក្រោយយូរនឹងឆាប់វែងនឹងខ្លីអាស្រ័យលើឧបនិស្ស័យដែលខ្លួនបានសន្សំទុកមកដែលខ្លួនបានបណ្ដោះដាំទុកមកបណ្ដោះពីអតីតមកបានប៉ុណ្ណាបច្ចុប្បន្នយកមកប្រើប៉ុណ្ណោះអស់គឺអស់ហើយញាតិញោមហើយតាមដែលដឹងមកគឺញោមប្រុសដែលជាឧត្តមស្វាមីគឺញាតិមិត្តជិតខាងគាត់ប្រាប់ទេញាតិញោមគេថាស្រឡាញ់ភរិយាគាត់ណាស់ ស្រឡាញ់លោកយាយរបស់សិកាឬងភឿនខ្លាំងណាស់ញាតិញោមឈឺជាក្តៅរងាអីអង្គុយបាត់ជើងមកក៏ដំភរិយាបច្ចុប្បន្នឲ្យដំភរិយាជាទីស្រឡាញ់របស់គាត់ថែរក្សាថ្នាក់ថ្នមបំបីទឹកក្តៅទឹកត្រជាក់យកពលុកអីទៅណាមកណាដឹកដៃពីអ្នកយាយតានឹងស្រឡាញ់គ្នានេះសុភមង្គលវាកើតមានអញ្ចឹងញាតិញោមហើយសុភមង្គលនេះទៀតសោតព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអគ្គមគ្គទេសលើលោក ដែលព្រះអង្គរត់ចោលសុភមង្គលអញ្ចឹងហ្នឹងម៉ែរឫសគល់ដែលព្រះអង្គខរត់ចោលសុភមង្គលដូចយើងអញ្ចឹងយើងគិតថាយើងស្រឡាញ់គ្នាយើងរស់នៅជាមួយគ្នាយើងមានសុខសុភមង្គលហើយយើងមានទ្រព្យធនធានប៉ុណ្ណឹងផងយើងយល់ថាយើងមានសុភមង្គលពេញលេញតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គជាស្រេចផែនដីផងស្ទើរតែគ្រប់ជាតិព្រះអង្គយើងយកកំណើតកើតជាស្រេចផែនដីជាស្រេចចាក់ ព្រះអង្គជាស្រេចផែនដីផងព្រះអង្គមានទាសាទាសីខ្ញុំបម្រើស្រីស្រាំផងអគ្គមហេសីមានរូបសម្បត្តិស្អាតស្អាតផងព្រះអង្គនៅរត់ចោលដោយសារអីដោយសារព្រះអង្គពិចារណាឃើញថាការដែលយើងជួបជុំវាគង់តែនឹងប្រត់ប្រាសសប្បាយកាកាយរីករាយសោមនស្សវានឹងតោមនស្សក្នុងខណៈណាមួយព្រះអង្គអត់ចង់ទទួលសោមនស្សផងទទួលតោមនស្សផង សុខផងទុកផងលីឡំគ្នាអញ្ចឹងទេញោមដូចជាញោមប្រឹងឲ្យនឹងអញ្ចឹងគាត់យល់ថាមានសុភមង្គលបើអាដាមភរិយារស់នៅជាមួយស្រឡាញ់ពេញចិត្តរីករាយត្រេកអរជាមួយអាដាមភរិយាជាមួយសង្គមក្រុមគ្រួសារតែស្រឡាញ់កាន់តែខ្លាំងអាទុកនោះក៏កាន់តែធំមែនមែនញោមអញ្ចឹងបានព្រះអង្គលោករត់ចោលពីសុភមង្គលហ្នឹងញាតិញោមព្រះអង្គអត់ចង់ជួបសុខអញ្ចឹងទៀតទេ ព្រះអង្គអត់ប្រឹងស្រឡាញ់អញ្ចឹងទៀតទេព្រះអង្គខំប្រឹងលះចោលរីកសម្បត្តិលះចោលពឹងពីជាទីស្រឡាញ់រះចោលរៀងហុលដែលប្រសូតក្នុងថ្ងៃនោះលះបងចោលបិតាលះបងចោលនគរលះបងចោលប្រជារាជចូលសាងក្នុងបួសជាបព្វជិតរស់នៅក្នុងព្រៃតែឯងអត់បាយកហៃទឹកញាតិញោមធ្វើទុក្ខរៈកិរិយាអស់ក៏មួយឆ្នាំទៀតដើម្បីស្វែងរកនៅអនុត្តរសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណពោលគឺការត្រាស់ដឹង នឹងព្រះអង្គរត់ចោលសុភមង្គលដូចយើងថ្ងៃនោះអញ្ចឹងញាតិញោមមកពីព្រះអង្គយល់ថាមានជាតិវាត្រូវតែមានជារាមានជារាវាត្រូវតែមានជាតិហើយមានជាតិវាត្រូវតែមានមរណៈគឺការបែកបាក់ប្រត់ប្រាសនារីទៅវិញជាធម្មតាអាត្មាអាសាបញ្ជាក់ណាស់ញាតិញោម
Cơ sai nơi chỉ vật ở bọc dường. Đầm na nơi chỉ vật ở bọc dường. Mình khóc khní tình đang rương là khôn. Mình khóc khní tình đang rương phía đây kể lên ở dương mơ thế. Nhiệt nhóm thọp mơ rương phía tới nhóm thọp ấy. Hãy khơi như rương phía bị đau mau kể miên chuộc chung. Sài ha ôn bong phải em là hai em là ốc là ơn miên con miên chào anh chắc mềm mềm nhóm. Sở lãnh khá nê bắt đầu bê khắc miên ca bởi chăn chê bởi chào khá nê điêu thơm anh khá nê chả nai chê nê khá nê chlọc toạc tên khoanh cầm đất cặp chạc khá nê bạch bạc bạch bố trong bình chóp trâu bình chóp nơi cỏ sai này rương nộp vệnh mềm mềm nhế giang nà mình đồng nào chỉ vất ở đó băng dương rô nơi sọc thằng ngày ọt khó khá nê bì rương đây kể lê nhà dương mơ thế nhông bì tập bông lai miên ca chụp chung sài ha ôn bò miên con miên chào chỉ tì sở lãnh miền sao miền dung miền on ác thang thang sập con chết nâu ti bẩn chóc trâu bẩn chóc nơi cỏ sai chỉ vẫn nô quanh đối để rương kể lên bị đau mau miền chuột chung miền prot răng miền khăn miền thang thang hay bẩn chóc nơi cỏ sai rương nô quanh đối kia chẳng con tải ca bẩn chóc nơi cỏ sai chỉ vẫn ở bằng dương ní việc khóc khnê trong thả rương kê bẩn chóc tấu kê spi lối do tôi chỉ mùi nè sầm tai như rương sầm tai nói chọc tới cái bàn lôi nó chỉ chấm cua xa bọc kế bàn thạo bị ca nó chỉ chấm chỉ vất bọc kì chia bằng quách chia sầm pí sầm rắp do tới chỉ chấm chỉ vất con công cua xa bọc kì đòi xá ca sầm tai này rương luôn hay nhiệt nhau thấy ai không thì môn lô mà tên bon sập mà đai ấy lô từ dây hướng phi này nó lớp chia tia ho ở nhau bị chàn này rương phiện nâng cả sai chỉ vật bằng dương đầm nao chỉ vật bằng dương của khóc khnê tê nhận nhau với đôi khnê phần là khóc khnê nâu trăng thạ và đau này sạch rương ai và phần lắt rương nâng lên ở dương mơ tơ bán to là miên tù óng to là miên nẹ mơ to là miên nẹ con tró hay to là miên thạ vị ca đầm bay phần lắt rương nâng to là miên cảnh chóc thạ vị ca phần lắt rương nâng đầm bay tới chuôn tù máu đầm bay tới chuôn camera máu đầm bay tới chuôn nẹ đặc nòm màu ban còn chọc thạo vì ca nâng màu chọc cả sai chỉ vật dường bình đại ban màu cao chiêm mà nụ ni có toàn là dương miên còn chọc cực bọn nâng màu đây ban dương ban màu mà nụ nâng ạ à. Đại dương ban mà chuộc chung kia nâng họ à. Đó là phê dường lê dưỡng việc đôi kia tiết ra ọt khóc kia tiết miền sao miền dung miền chuộc chung miền prát prát trong bình chóc nâng bình chóc nâng cả sai chỉ vật nụ quách trong bình chóc nâng cả sai lương nụ quỳnh con tải khóc kia môi tiết trong đề thà sạch rưỡng nẹ lên kì lên hái chọc tới kì bàn lối do tài chỉnh trăm cửa xa bọc kì bàn lối bị dương nẹ mơ nó do tài chỉnh trăm cửa xa bọc kì nòng pê để kì xâm tay rưỡng nó kì bàn lối do tài chỉnh trăm cửa xa bọc kì chỉ cần chọc thạo vì cá do tài chỉnh trăm cửa xa bọc kì cho dương nè đè xâm tay để đào tua dương bênh mùi chỉ vật nè pê để dương bằng chọc cửa sai chỉ vật đôi chỉ nẹ mà đài ở rương phơn ngày nè tao dường trâu chọc ai dọc tâu chỉ mùi đài hả nhớ chọc tờ tê ở mấy chọc ấy kê nẹ lê như rương kê phải chọc tớ kê chọc lôi vô tập tiền ấy cho dương nè sầm tay mà chỉ vất nâng đáy bênh mà chỉ vất chất sập bài sập cho em nâng đáy đó là dương chọc cờ sai chỉ vất tớ quách tao dường chọc ai dọc tâu xà thu chọc bón nhiệt nhau bộ dương mau dương do bon màu tam ấy bàn dương bàn màu mà nung nâng bữa ăn miên cần chọc bon màu tam tới nhôm mình bàn màu trường pi đầy pi tới thành cả tôi mùi bị một tiền mềm mềm nhỏ đấy cả tôi bị một nè cả tôi bị coi máu mình tại trường buôn đa trường pi đầy pi với mình cả tôi màu tiền hay à mọt đấy có mềm mình bàn mọt là đôi dương nâng miên chụp phục miên đây nâu bị một tiền ở lại vậy nắng bữa ăn bọn nhiều chân dương máu coi dương chọc bọn máu đó là dương bằng chọc cửa sai chỉ vật bằng dương đang quanh cửa dương tao chọc bọn giờ từ bên đây hay chọc nâng men chọc đó về slap hay bàn chọc tới thế cứ dương prang sẩn xăm prang chọc tóc bìa lâu nâng tóc ở hai này nhận nhau mà chỉ sbiên coi chỉ sbiên xăm tóc ở hai coi chỉ sbiên xăm tóc ở hai chân không prang xăm á nhận nhau xăm không prang xăm hay dương bị chờ là na sai chỉ vật bằng dương tao đừng sạch rướng hai dương gió sẽ cái đây tốc bao dương do tập triệt thiệp nâng tổng hôm nay sẽ cái đây sẽ lành thà ta à tốc nâng rừng côn về cao mau bị ai đó là dương ro rừng côn khơi dương lên sau cao tốc à hai dương gió sạch chỉ vật sai chỉ vật bao dương tập bị cha là na đôi bẹt sầm ma sam côn chỉ đàn
Phong ở dương bị cha là na thả rụp riêng cây ni. Mình men chia rạc bác cua chỉ ti xả lạnh bình chật. Mình men chia rạc bác đại cua ở huồng hài. Mình men chia rạc bác đại dương cua ai bà cằn mòn. Chồng bốc rụp riêng cây ni. Mình thả rụp dương. Mình thả rụp ở đâm phẹ để dịa bằng dương. Mình thả rụp con bà xây rạc bằng dương. Mình thả rụp mà đại ở bốc rạc bằng dương. Rứ mình thả chỉ nhiết rạc bằng dương thế. Phong ta cầm ai bà cằn mòn. Còn ai miền chân để riêng kia xả lạnh bình chật cho chật vẹn nâng rốt. Rốt rốt nên viên mình đai bắt đầu côn nó xâm bạc ở dương thế. Mách bàn thma thả chẳng. Nhôm nó không xả lạnh rốt nà. Hãy bờ mai mai y y phong mà ngay mình thoa mà đài nà. Tịch cả em, tịch sau, tịch phê sạp, tịch mê na. Tịch tâu va xả linh, tịch tâu rê và lon. Tịch tâu tự ốt sọ, tịch tâu tự phát cả em, tịch tâu tự khát cả cho. Tịch tự đọc khát tự đọc cô, thì em tự đọc cô không vấn à. Sở lanh hô, thay ra xa rụ. Vẫn là sở lanh mà lăng nâng xua thật tờ rụ. Nâng về đài đăng côn dương đây, nhận nhận. À thơm anh nê, anh không prăng đọc mà ngay bay buồn xa. Mà toàn bàn của màn quá người bảo lý. Sao chị anh sẽ sao lăng cục bì vì mộng. Thật sự lành đúng sự lành anh không răng thân nạc thân ông vì tập bia là bỏ răng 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 đầm hiên tập bia phong. Không đá đọc ổ xo xong áo đá là nhâm đá kia kia ta sao ta thâm anh xa. À lâu hiên là nhâm đá na tiết khởi là sai nhánh chào dung bình đập tế người ta không mọi lốn. Chắc sao lần cốc bì rồi hãy viêm khát nhật nhóm. Ho à sọ nên không răng ốt không răng liệp ôi liệp tích ta ốt trong tích ta tiên mở ruôn như vậy mà. Hè thma mơ tao mà nơi dương đôi chỉ mạch thế nhật nhóm. Mơ tao đủ dạng mạch nhật nhóm. Nẹ khlát ca ớt mau thom mà chiết và ca ớt mau sọ ở trong xa lưng vầm sọ chất với tao ốt huôn cả nhẹ cả nhà ở liền mà. Hay nẹ khlát nó thom mà chiết và ca ớt mau ruôn lo ai ta. Mình sọ chất tao tiên tao hứt đôi về thoảng mà vầy. À khlác bàn thoáng hay mà chất tỏ hùn. Nè khlác bàn hùn nhớ mà sọc chất mà họ thoáng. Cất tập quạp chất mà nung dưỡng quạp lạp trâu mến nhật nhầm. Khlác bàn về anh lọ hay cho người khlây. Khlác bàn khlây hay cho người về. Quạp chất mình cục nhật nhầm. Hay thầm anh bởi thầm anh nâng đọc xa xa tới nông. Sọc chất chết nông mình khúc chất tiết tỏ đâm. Tập bệnh đâm thơ bông ấy nông nâng bay buôn đọc khóp. Tiết ở nhầm mà chanh plương plương plây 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 plây. Không bằng khách sẽ bay phong ấy phong sở lành ơi sở lành. Phân đỏ ti vòng phát à sọ ni cơ vừa một đằng cồn dữ. À không bằng ốt không bằng liếp không bằng khách. Việt bọt bằng à say ở lý thơ ấy vì hình nhẹt dòng. À sọ chụp phú nơi dây nở. Hay à sọ bay ni không bằng khách không bằng đo vì chiếu chúa nhờ lý. Để dây nhờ một cái thơm ăn vẫn do lê bèm rạch cắn liếp đây là nơi dây nở. Thơ vừa ốt đằng cồn dữ sọ nhẹt nhầm. Nghe nhôm cất mở. Chẳng bàn phá ông thật tì. Rọc bác thần ông ninh vì mình mến chìa rọc bác dương. À trông để tham mình mến chìa rọc bác dương đâu nâu trọng nà. Nâu trông tạp bao rọc bác nhôm nhôm ai hàm khoát bán á. Thật này sọt sọt anh cầm sâu. Thầm anh cầm bác bác này anh cầm sở quán cầm lăng anh cầm thái sạp anh cầm chuông. Tì chìa cầm hấn. Mọt nê ở nâu đăng rõ xa bái. Cầm lăng nê cầm thom cầm thời. Nà tì chìa nâu sạp lướp này nâu mờ khởi. Dương ai khọt bàn đấy, nhật nhóm khọt bàn đấy. Ốp sọ, à nâng hơi đại chìa rồi bọc kê nụ nhật nhóm. Bởi bọn dương dương ai khọt bàn hơi. Trong ni, bè xa ma xa mốt ở dương vị cha rần nà. Nước nông xa mạnh lẹ cả nạ thoa thoa chỉ mà rạ đọc bọn dương cực nì. Vị cha rần nà, ạ nì chăng, tục khăng ạ nạc thà. Mình tiên chỉ tục nâng mình men chỉ khuôn bàn. Mình men chìa rồi bọc dương tế vì tiên ta nâng cài tục. Đôi chỉ nhôm bọc ngày nì. Bạch bong ở đâm sắp vẹn thì dê chỉ tì sở lạnh. Con bọc xây ngày đi. Bạch bong nẹ mà đai chỉ tì sở lạnh. Bạch bong nẹ mà đai chỉ tì cổ rộng. Cao chênh một bì ca sở lạnh. Cao chênh một bì ca bình chật. Hãy thma ở rô rư cô khẳng đam. Tại hai đây bàn cao tốc. Cư mau bì sở lạnh. Bờ ớt sở lạnh ớt chê cao tốc sọ. Mà nông dư nhật nhòm. Mẹn mẹ nhòm. Chưa đây nhòm chưa kìa. Chưa nâng rò ngay cao tốc thế dê. Cảm ơn người mau bị sở lanh hay sở lanh ấy đấy. Để chạy chạy hay nó sở lanh ấy. Sở lanh thó ấy. Sở lanh thó mình cao tục. Mà em chưa đấy. Và nâu là cao tục ấy. Chỉ nào nó chỉ bác chỉ miên sở lanh à. Bạn bảo mình sở lanh ta. Có sở lanh của bác sở lanh khai sai co đấy. Mên mên nhộn. À sở lanh là bác ơ. Thế nâng có bởi nó mà dương cao tục. Chỉ tua đây cái lệ. Vâng.
tân là ha cứ sạc đây bật nam đang hay chỉ tua này cái lẽ tua này cái lẽ đang hay để vừa chặt dương sau mong à sau mong đang hay để non dương ở lẽ bài để non dương ở cầu tục vẫn là sát lô tên ông mình ban bị cha rồi na ơi là ắt mình ban kết bị cha rồi na ở đó trong chấm nói ông ni tê prang ơi prang không prang sway ro ảo độc bắc đại chỉ ti sờ lanh cổ vân sờ lanh sai co sờ lanh đa rồi và nục đây chỉ ti sờ lanh con thoi chỉ ti sờ lanh con thoi chỉ ti sờ lanh xoa mây chỉ ti sờ lanh phe ở dưới chỉ ti sờ lanh hay bậc mây mây nhà lâu phong cái đau xoay như đau song xa chỉ ti sờ lanh như chẳng có nào nhôm hay bậc chỉ non dây dây ọt miệt đấy song xa miệt cu ta đăng làm mong nói dây nữa nè nghe miệt cu ta đăng làm mong ọt bị cu ta đăng đây và con làm mong nè à lâu ni môn được đau cu ta đăng vừa mình song xa sân phát vì ở song xa đang hay bà ta kể thấu chất thấu làm cái địa bàn đó cù ta đăng phân tay sở lanh phần na tốc có cao miên phần năng đai nhiệt nhau sở lanh phần na tốc phần năng nhau bị cha na nhau kịp thiếp không đôi chỉ nhôm pro sở lanh ở đâm phe gì bỏ còn còn sở lanh khăng hơi bàn chỉ còn cao tốc khăng mềm mềm nhau mau tập đi sở lanh bờ đỏ ta sở lanh đang bắt lên cao tốc bàn ưu tiên ho thì nhôm sở lanh một tổ ở song rứa có sợ may bị môn vầm toàn miền ở xong miền tờ vẹt phá rứa môi có nhiệt nhau miền tờ trăm tà sàn dàn cho ở tì hò còi còi mà tiếp trên nhà sàn dàn trong ban một tô và sàn dàn nâng đây thập bị sổ lanh nụ sổ lanh ọc bị chất đó là bê ban mau nâng cổ rất rất tài trê o thay ra xa thân nặng thân mà sàn dàn nâng mềm tèn đó là bê pram chân nằm và môi chân nằm còi à san gian anh vừa đôi chỉ riêng bốc chương tích phong can để chạc tỏi chơi câu việc can là can để chạc tâu cái chơi nhà song màu à đó là khơi cái chơi nhà song máu mưa từ à san gian đôi chỉ không miên đầm lại và từ giờ lá nhà song này nó quỳnh đó là ban à song nâng máu à san gian đi về từ gì ấy nhộn hả bọn cháu hay đọc bọn cháu chẳng ca bì nâu sở lanh nâu bênh chất nẹ nà mà bàn tích có ba màn ba đất bỏ lạc tật đây chương con màn tích nó có vô mà liên tật biên nằm tèo bênh đất mềm mềm vậy đó là ban à xong máu à nâng lên kịch tật bạc tục của bọn cháu bạc lên quay qua bạc ấy chọn nâu cả đau ngay cả đau còn nâu tao chọn nâu lửa phốc còn nâu tao lên quá lên cao tục chỉ mùi biển bằng cao để nâu sở lanh nụ dây tập bì mà ngay qua cao tục thì chỉ mùi ở sàn gian đó mềm mềm nhộn tích liêng tích lược đặt lược tiền tích ôn cho con đầm chơ lại cái đau lại ấy ú khoa là nhiệt nhòm màn thòm ra nhờ à nâng hơi nhiệt nhòm sở lanh quần na tục vừa cao miền quần nặng hay sở phiêu gạ lơ lộn này đôi khi này rằng ạ nhiệt nhòm ạ khó khăn này hay mà bị chạy tích cho na nhòm bro ná các sở đây tục là hay không prăng bị xa bay lưu mau ta ạ hô bay hô bay phá prăng bị xa bay nhôm mà nhôm mà anh dây tích cho nhôm sẽ lại nhờ đam phe gì bằng nhôm phần là tham tham đam phe gì nhôm là o đây phần là kéo bây giờ đam phe gì bằng nhôm sẽ trai phe khla thế này mình về dây tận o đấy dây khla sẽ trai phe tra hơn mình miên sẽ trai na sọc chập sọc chặt sạp chỉ mùi xòa mày thì ở miền đây nhôm prong tôi bây chưa sẽ lại nhôm prong phần na cả đời smart chỉ mùi nhôm prong phần na cả đời mình miên sẽ trai na sọc chặt sạp chỉ mùi nhôm prong tê chân nhôm trâu tóc chỉ vết cổng tuôn sau cổng ăn hậu bay hậu tật là hậu đo lên cất cu vì sóc tập hiếp nè tẩm lẹ ca nghe vì môn trao là ông tâu qua tâu qua cởi riêng tẩm lẹ trao lên sâu trong tâu qua lên sâu hậu bay hậu tật ấy ở thế trâu tỉnh khắt không thay là xa sóc tập hiếp đầm bay luôn anh đầm bay con đầm bay trao rồi nè pro nâu con nâu trao chỉ ti sở lai nhà nè kỉ nâu trong khơi bọc năng rôm nâu miền chân là miền dụ dần dụ miền sóc tập hiếp là ở và miền sóc tập hiếp là hay bởi dương cao tốc nẹt khắc nhiệt nhom mà khơi ta khắc quạt cao tốc đôi nhom bỏng dần văn mà trong phải chạy tha sạt tay tầng ông mình miên sạt tay na sọc chặt sạp đầm bay bỏ rong tê tái bao bỏ rót chọn cò pru sạt tay lọp lư qua là miên thấy nhom ô nhật nặng nhiệt nhom mà nhật tay bờ sân chỉ lư sâu ta sạt tay mà chọn cò đầm bay bỏ rót đùm sau miên này nhiệt nhom mày vừa sau miên men trẻ lư chương bỏ rót đấy mà bỏ rót đây đấy tầm men thế ta bị phiền chờn chẳng lúc nè prai lục lơ cái rương cho mà ao dương bị cha rồi na hay ở trên cất tre ri cầm ao cao tục pe đôi nhau trong ngày nằm chăng ạ bỏ cô pre vừa mình prat tê nhau à lâu nay prat tầm môn nhôm và đập bờ nhôm không prang sần sâm sạch đây là ó từ là na cô từ chiết nhôm chọn chu tiết nè chu tiết bộ và ống sầm đây nhằm pi thoa đây chỉ hai năm mà chu cái gì nè
sầm mẹ thọ thọ sầm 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 ai khné na thọ đây sầm sầm khai khné miền tiền lô bạn đi say cái đây say lô bạn đi say cái đây phiêu lô bạn đi say cái đây hãy ơi sầm mẹ ơi sầm ai khné đổi khné tới gần có thể chiết chua tiết nhận nhau ăn của bạn thế phần bị chẹt tai chân mềm trong ở nhung chọt trong non mà không khóc nâng thế phần đập bờ sầm lan nhau đong phải gì sầm lan giấy mà rồi chín năm tiết tao tam giấy nâu tao toàn nhau nhau nè ăn toàn huông pê lên mà rồi chín năm tiết dương ai tao tam bà ấy chua khné tiết ăn toàn khó ai tê nhận nhau vâng ăn toàn khó ai tê công cao tốc pê mà để dây rương lên môi trong sẽ cái đây sầm lan vâng sẽ cái đây sầm lan mà rước cái chọt bà ca pi đam lai miền sẽ tây mình nè nè chỉ có nè miền mộc mạt niêm chmo thà con là thịt đà mà đai ở bốc đặt chmo ao thần niêm con là thịt đà miền ruột sầm bát xa nhiệt nhong ở miền ruột sầm bát xa đặt kê con nòng còng kê là bay to to khi mà không miền bị na xa đòn niêm con là thịt đà thôi hãy bồi dây pi bổ rắc dương đi quay bờ miền say xa nó con nòng sọc con nòng phu mạch đai nhiệt nhong hả vừa cổng quay bật lưng y tới nào nhỉ bật bầm lao năng ố cổng quay bài tẹt cái năng đào lệch đào cao năng bầm lao mau buôn chiên chết lư năng chạp đào lao sạt sọ lao ngô tật đọt mày ấy liệp vẽ sạt sạt mà cho cổng quay bài tẹt cái đồ mày ở con cổng mong cái chọc lươn tẹt mày nhâm đạm mình tích bằng chân là thử cả cả bộ răng từng ốc cổng quay liên co là thịt đàn tay không chầm nao bộ răng từng ốc đại mau cổng quay miên bộ răng pi nét đây sờ lan liên co là thịt đàn smart cứ chào spy thiệt môi nâng chào sắc mẹ đã nằm mình nộp mồi bỏ nẹ từng pi nâng sở lành smart đôi khi nè bắt tay smart đôi khi nè môi kì sọc chặt slap chỉ môi môi tiết kì miên bị thi xa bỏ kì xê kì mình sọc chặt slap bỏ bắn tay kì sở lành smart đôi nẹ sọc chặt slap đây đó là cõi mau niên con là tệ đa cao chữ ngư chư thương ngôn mình toàn ban từ lưu nẹ na từng ốc slap bọt bong chỉ vật tầng bộ rõ tiếng ốc đây sở lanh niên con là thịt đa tiếng quần màn rồi rồi rõ quần nẹ nó mệt còn tệ đăng tần niên con là thịt đa slap còn là cao tục tí tự nhiên nhau mình cao tục lặng này đòi lại tay bộ rõ pi nẹ đại thma lược lao mấy nhé chào spê thiệt môi nâng sạm mà nạ mê nộp môi nó cứ cao tục mà không nhận nhau còn tệ đăng thần niên con là thịt đa slap hơi nỉ dây bị chào sạm mà nạ mê nộp đi còn tệ đăng niên con là thịt đa slap pê na hơi nhiệt nhau mày còn tận đăng hao dung sau bao tuôn ấp bài ấp tận đôi nhau còn chẳng nhau mà hay nâng toàn ban nơi chỉ môi kê phóng này nhở ý cận tàu sẽ cái đây sờ lạnh nơi một thùng na nó dây nó vừa đăng ta tổng hôm sờ lạnh đang phần na bao bị lột nó vừa một thọ sờ lạnh à sờ lạnh đang vừa thùng phần na tư nhiệt nhau mà vừa đột đọt ấp bài ấp tận hình tiếng đây nơi chỉ môi kê xóa nó nhiệt nhở còn là khơi khnê khnê trắng này hay sờ lạnh kê cho chất lơ kê đong mà lạnh còn tật đăng tật niên slap hơi ọt bài ọt tật nhiệt nhom ọt bài ọt tật hơi ngày nắng nhiệt nhom ngày đại kê bầm rong được bầu chì hãy thầm mà đá sọc sẽ may đá kê tràn tật do tật cho không phải sẽ mò xa được sạch xí rước cơ do tật cho và đại cho không stung ai đại tật sai tật sạch không tật bị xì tử nè rước cọ bầu chì ở toàn miền phải chọn đôi dương ở lâu này tê ở phải chọn nít sẽ may cày mà tê sẽ may bớt tật cá sẽ may đau men tê nút cứ dương ắt toàn miền phải chọn tới dương miền tại bầu chia được bè ký nâng do tại chào trong phây sờ màu sáng chào lại sạch si chạy đàn nè chào trong phây sờ màu sáng nâng còn đại chào trong sân chạy đàn đó là chẳng nhật nhóm nè thế hệ nét kia đồng hai sắp niên con lời tại đa tại đó cả đa phây hai đồng con lời chương co vùng rong đồng bầu chia hai con là kỳ tốc nơi tỉnh nâng sân non cái một tia riệp trong học bài học tất cả ngày là siêu tích ban thì chuộc chung kêu với chạp ra bầu chia sọc chào xa mà nặng mình nông con tại đăng chẳng nhận nhau ngô tật liệp bẹ xa bát sật sọ hay là xa liệp trong luôn hay xa bát đau sống đau tật nông prây chỉ ở các đài bong ôn nhiệt mất kê một phía hộp mai hay ọt ngạc chân nâu tại sọc nên có lời thịt đà bao cà đà bởi chú nâng lao chô tật đây nông bởi chú nâng chỉ môi nên có lời thịt đà bỏ sọc chất slap đặc chất tật sọc chất slap chỉ môi nên có lời thịt đà hãy bắt cùng rõ mà chôn vinh nẹ tầng ông máu kìm đại bao cái chứ bạc chỉ bầu chìa cổ hôi chỉ môi niên con là tệ đà đây slap sọc chất slap chỉ môi nè đây chỉ môi niên con là ta dọc hôi cổ áo niên con là tệ đà cho nẹ bong bóng sạch nhiệt mau kìm đốt chạch tệ slap chân chỉ môi kìm mềm nè slap tơ chỉ môi kìm chào sạp ra nạm mình nộp
đó là cái bầu chia chết sắp ở hai bom ôn nhiệt mật tà lọc một tè huynh ở đòi lại tại châu spi thiệt nê nhật nhau đăng ta cái bầu chia hai cái tà lọc một tè huynh ở hai luôn nực hơi ta nâu khăn ông nông cầm thơ mò ở nê nó miên ta ấy xây để miên rất thị ẩm này khlang khlang chân kết than đừng do thiết bằng niên có là thể ta tại luôn ai sẵn lãnh xa màu đâu chỉ vật nê do ta ai ta ấy xây bọc niên ở rốt lần huynh tờ riêng trong khuôn ban xa bát hào nhiệt nhóm đau sẵn đau tờ sọc nên có lời tờ đà cả lấy bầu chìa sọc tờ đó là rơ cả tay chân nâng móc đặt mà cũng vách đau sẵn đau tờ cắt rơi cắt xoay cắt liêu cắt cho nó rộp ngay nhiệt nhóm phố xa mây nông toàn miên là tê cô tê xa lây toàn miên lan là mọ mà tô xì cổ lan ấy tê nhiệt nhóm à, toàn miên đấy đau để thamau chương mà móng cắt rơi cắt xoay tàu nhiệt nhóm nên sẽ đây xa lành thông nặng nhiệt nhóm mùi sọc chất slap chứ mùi mùi sọc chất đạch bài đạch tất phi thiệt niên xâm đau tâu tất sát tài xây đồng bay ở bọc ở chúc niên ở rộng màu bình đào cặp liêng cặp cho đê cả đào bây cả đào xây nâng rộng ngay nhiệt nhom tầm hoàn tại đó là anh tài xây bê tật đó là ai thay bằng công tài xây bà bật lộn nè miền bọn đó chẩm ra nhóm bà ông miền tốc chia tầm ngôn bà ông ai xong chuối khi nhóm bà ông phong bà sân chia bà ông mình chuối khi nhóm bà ông khi nông kriền đi khi nhóm bà ông phía bác chỉ bày trùng xa lạp nè vì đó thật nặng năng nhóm khi nhóm bà ông vì chứ bác chỉ bày trùng xa lạp xong bà ông chuối khi nhóm bà ông phong chuối ấy tài xây xù xong bà ông chuối bà ông niêng đi ở rộng quanh phong bà ông niêng xa lạp cho khi nhóm hai niêng xa lạp cho khi nhóm hai mà nụ để khi nhóm xa lạnh xa mau đòi chỉ vật tài xây do thiết năng mau nhiệt nhóm bà ca chuốc rồi bị lơ hái riêng môn kia thà hơi sốt plom sốt plom sốt plom chanh máu và man chanh là niên con lại tại đại nà man chanh là con lại đại nà ta về chanh máu về chanh nhà miên là môi tiếng nó vừa nâu nó đai nó nhiệt nhau mà nhau chanh máu chanh thằng pi rồi mà chào xạ mà là nằm miền nộp mối hay là niên con lại tại đà mùi chanh máu lót chỉ công nâu bị mốc cầm mong cầm lòng ai bị mốc tài xây tài xây nhạc bớt đúng không ai xu ý cho cả anh chào anh do thiệt này máu thai chi mà nôn chỉ ti sẽ lanh bao chào anh nhỉ ấy ta miên ta chào anh thế ở lâu mạch bàn miên bọc mùi nâu có ai nâng đại xu nôm đăng rương đăng hai tâu nhẹt nhom tài xây còn ở toàn lực ai nhẹ nà thế còn xu chất niên con là thịt đàn ấy nhẹt nhom ta ở niêng sầm rách chất ở rừng dọc mùi nà à lâu nhôm vị phía ẩn tách ta ở niêng con lại tại đà rừng dọc mùi nà hả nhờ nhôm vị cha ta chào do chào sư phê thiệt nhiệt nhôm mất bọc sao nào nẹ do chào sư phê thiệt mà nẹ lực đây chào sư phê thiệt nàng bà hai chia đọc phía rồi chẳng nẹ ọt lơ tầng ơ cứ dọc chào sạc mà nặng mà nốt để sạp chì mùi á nà nàng à nẹ do sạp chì mùi trầm trầu niêng con là thịt đá nó nhiệt nhau tài say xô à lâu niêng sọc chất ở đâu do bỏ rắc mùi nà chào để spê thiệt niêng do mà ao dương bọc ní ở đứa còn niêng do chào sạc mà đã nặng mình nộp để sọc chất sạp cho mùi niêng nì niêng con là thịt đá sọc chất nhiệt nhau cất mà sở tu niêng cất thả ấy lâu nì bỏ rắc để spê thiệt do một ao bọc ní nhóm bọc xô từ tuôn qua trăm đô triệu bọc tờ tuôn qua trăm đôi chỉ bong prong nẹ miên ốc bà cà ra ai prong ở rục nhóm rô riêng miên chỉ vật làng quỳnh đôi chỉ bàn bỏng cao nhóm ở rục xa chỉ thamay làng quỳnh nhóm tốc qua đôi chỉ ở bốc cổ rục đôi nẹ miên con khoan là lưu biện năng nó chọn cô vật chiêm nhau à, ai nuôi sở lanh kê sở lanh mên chọn bàn thơ câu này nè hãy đo kỳ dây ta đôi chọc bốc nó nè nhó ô tà ơi tà ốc đó sở lanh mên tên chẳng ngay kỳ tốc đồ bốc với tờ máy tối nhóm hả kể tha tốc đôi cho cốc mơ mơ sầm tay nhà rong thì mơ bong prop tà ta hô đà lấy em bá chân nó bong bong bà không mà lăng hơi xếp tà hô mà quanh hốp xa ba đôi môn nói xếp kể tha kể tốc đôi chìa cốc nó là rong dương dân mày tôi chất nó nhau mà anh thấm tôi chất đi chồng cô ôt chìm à đào mau cắt bây cắt say nâng ọt khlai khla khlai cuông khlai ấy nâng cả đá bây mà nè ai nâng cắt ọt bài ọt tật màu ấy kể tốc đôi chìa cốc sẽ lanh kê nặng không phẳng nặng cắt bây cắt say hãy niềng pháp chăng niềng thạc nhóm tự tuôn qua tốc đôi chìa bọc nẹ miền con đôi bằng cao nhóm ở rung riêng miền chỉ vật chỉ lực tỷ bì
Rí ai chào xa mẹ ra nạ mẹ nộp nì. Khi nhóm sọc chất tờ tuôn prom dô quạt chìa bà đầy. Màu bị quạt sọc chất xa lạp chìa môi nâng khi nhóm. Hai lợt lang chìa tìa hò tiên. Nên lợt lang tha bộ rõ nè lơ lộp nì. Còn rõ miên đôi chìa xa mẹ ra nạ mẹ nộp nì nà. Tôi bây chìa sổ lanh lương đông bệnh tờ tiên. Còn khi miên bộ rõ chìa bà đầy nà bộ con xa lạp hai lột lương tao chìa môi bộ con đấy. Mẹ nhóm. Tại sao mà nạ mẹ nộp ní sọc chất sạp chìa môi khá nhóm. Chẳng khá nhóm prom tờ tuôn dọc quạt chìa bà đầy. Bạn chỉ chào spi thiết quạt cao tục mình sọc chất tục thu mà nâng nhiệt nhóm. Nên một giây chẳng hai quạt lược chìa cổng nạp môi dọc mà thay nông cả nạ nộp. Thay tiệm ua đào cỏ. Quạt thay phải chân ơi chân chìa. Chân không khmây khmết spi thiết diệt ra. Tàu rốt tập bóc ở bọc cả nhà đòi chất cất tha bàn khuôn chìa bà đầy. Mình đang mê rời giết cho anh bọc lê chết nâng thiết bọc ông xây. Sạp tài lô bọc rụp rụp chứ thamay khơi như rụp ông xây miền bày đá hời nè chá. Lớt năng lớt thật ua đào ông có nó nè nhổ. Chôn ơi chôn chết chôn không mây khmiết phê thiết giết ra. Tổ rộp tập bọc hỏi bọc ở nhà đôi chất cất tha ban khuôn chứ bây. Mình đang mê rời giết cho anh bọc lê chết nâng thiết bọc ông xây. Sạp tài lô bọc rụp rụp chứ thamay khơi như rụp ông xây miền bày đá hời. Chẳng bỏ ra dương miên này nhỏ. Miên sọc chất xa lạp đồng bây sở trầy. Tại thai chẳng mân ai nhôm tờ nà thế. Ôi đòi tờ nà thế. Ở nâu nâng. Con chào trong xe bay buôn nhạc chào trong mặt lô nó nâu nâng này nhỏ. Nâu không prăng thai ra xa. Mơ con mơ chào nên chỉ ti sở lành. Bỏ chỉ ti sở lành con chào nâu chào nâng. Nhiệt mật chất khang có kỳ cổ rốt kỳ ai đồng lại nhôm. Chẳng nhôm tao cất thả nít chi sập hiêu gạc thỏ. Chia sở phiêu gạ thoa chỉ thoa mà chết chỉ mà đọc bằng sát. Chia sở mạnh là lẹc cả nạ thoa. Thoa chỉ mà đọc bằng dương cực nỉ. Cảm ơn mọi người trâu tới miên chết hay miên chỉ riêng hay chia thị hay mẹ rằng nạ. Sạp bê mê bê dê hệ ca chụp cho mấy bạch bắt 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 nữ riêng tờ bên chỉ thoa mà đà. Bởi trong cầm ai miên sẽ gây tốt tao tệ đọc sẽ gây sở lành. Bê giờ tao chi giờ tao sao cao bê giờ tao chi giờ tao phải giang nó nhớ nhớ. Ta là đó sẽ cái đây sẽ lành. Bờ miên sẽ cái đây sẽ lành. Tốt nâu tại cờ miên. Nát nhận nhau nát xong ạ. Nó mô tình yêu bọn. Hay dương do thoa năng mau phải cha na cho. Thà rụt dương có đôi rụt kỳ. Côn dương có đôi côn kỳ. Bà đây bà con dương có đôi bà đây bà con kế. Công tình là bài bạc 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 nửa điện. Tại bánh khuất về mình bát. Còn này dù nó chắp về. Nhưng lấy môn nó coi. À xây lơ phát để dương bàn sẵn xong. Bàn bật đốc bàn đăng kìa tay tạm một bàn. Còn nay dù mà bà con bạch bạc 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 năng ớt. Cứ ở hai ạch ạch ham khuất cầm nọt bàn tê. Vì phục sẽ đầy xa lạp lột chanh chữ buôn. Tì môi coi như cái dân bà đà nạ. Tì môi tiết ảy dụ kỳ dân bà đà nạ. Chôn cao ớt ảy dụ kỳ xa lạp. Môi tiết cam mà kỳ dân bà đà nạ cam nâng một cặp đáy của xa lạp. Môi tiết cao là bà đà nạ. Cao là bà đà nạ xa lạp tờ tam cao là miết. Mình xa lạp tờ tam cao là miền. Chẳng bởi ớt bón cơ vỡ ai xa lạp. Ớt ảy dụ cơ vỡ ai xa lạp. Chôn cao cam nâng về cặp đáy hai trăm. Nâng về chắc là hai vị tông ấy. Vì trâu mà cặp đáy hai có ai bạch bạc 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 bạc